Agovanje. Sluge zove Smajlaga usred stolca kule svoje, a u zemlji Hercegovoj. Ajte amo, sluge moje. Brđane mi izvedite što no sam ih zarobio robijem na morači vodi hladnoj. Još duraka starca k tome, što me rđa svjetovaše da ih pustim domu svome, jer su reče Vlaša ljuta. Oni će mi odmazditi mojom glavom vlaške glave. Ko da strepi mrki vuče s planinskoga gladna miša. Hitre sluge poslušaše, izvedoše tamničare. Na nogu im teške negve, a na ruku lisičine. Kad ih vidje silan aga, on namaknu gojne vole i dželate ljute rise, ter ih Turskijem darivao darom. Svakom momku ostar kolac daje, kome kolac, kome li konopac, kome britku palu namjenjuje. Ajte krsti dijelit dare što no sam vi Turčin pripravio. Vam i vašijem brdom kamenijem. Vi bo kako, svaće brda tako. Turčin reče, al mrijeti za Hristovu vjeru svetu teško nije tko se za nju bije. Krcnu kolac nekoliko puta, zviznu pala nekoliko puta, zadrktaše ta vješala tanka, al ne pisnu crnogorčad mlada. Niti pisnu, niti zubi škrinu. Kroz poljanu mrka krvca teknu, niti pisnu, niti zubi škrinu. Poljana se napuni tjelesa, niti pisnu, niti zubi škrinu. Već tko zovnu Boga velikoga, tko lije po ime Isusovo, ter se lasno rastadoše s suncem, zatočnici mrijet naviknuti. Rijekom krvca poljem teče, Turad bulji skrstiv ruke. Tko je mlađi rado gleda na lipovu krstu muke, a tko stariji muke iste sam na sebi s vlaške ruke već unaprijed odstra čuti. Ljuti taga mrko gleda gdje se silom divit mora silan arslan gorskom mišu. Tko si junak osvetit se ne moš na junaku dotle dok ne preda. Smaknu ture toliko junaka, posmica ih srca ne iskali, što bez straha svi su pred njim pali. Boj se onog tko je viko bez golema mrijet jada. Boj se onog tko je viko bez golema mrijet jada. Vide čaga krepost taku, zazebe ga na dnu srca, ko ledenijem vratom leden šiljak dušu da mu dirnu. Od tuge li za junaci što ih silan zaman strati, Turčin tuge za krstove ne ima. Od straha, ali jer se glavi boji, silan aga to sam sebi taji. Zar ne vidiš kako radi hrabar junak uspred zimu, što mu s one piknje male po svem tijelu mrazne valja vale? Gledaj glavu put nebesa gdje soholo hrabra diže. Gledaj čelo jasno i oko kako bistro pod njim sjeva. Gledaj krepki stas gdje svoju znajuć snagu ravno stoji. Pak mi kaži, ima li koja tudjer straha i najmanja sjena? A pak slušaj kako junak zbori i strašljivce kako ostro kori. Vaj, durače, starče, stari, kudaš sade? Kamo li ćeš sad gdje smakoh gorske miše? Il u goru? Brđani su tamo. Il u ravno? Na ravno će sići. Il ćeš živjet da izgubiš glavu? Najbolje je bježat pod oblake. Mišat grize, ali potlih gmiže.
Samsur oro pod nebo se diže. Peljite ga na vješala tanka, neka znade što mu strah valjade. A Turčina, ako još imade gdje god koga, ter se Vlaha boji, popeću ga nebu pod oblake, tu nek plijen vranom vranu stoji. Mukom muče ropske sluge, mukom muče plijen svoj grabe. Aman! Aman! Starac pišti i novica sin mu Zaman Aman! Aman! suzan vrišti. Stoji aga gorsko zvijere, gvozden stupac, kamen tvrdi. Dokle dahnu rukom mahnu, starac durak skoro zdahnu. Medet! Medet! Dželat ljuti već mu i grlo dotle sputi. Durak huknu, sve zamuknu. Noćnik. Sunce zađe, a mjesec izađe. Tko se vere u sklance ni sklance, ter se krade konoj gori crnoj. Obnoć grede, a obdan počiva. Junak njegda, sad ne junak više, no trst kojoj svaki hlad kidiše. Šušnel gdje god pokraj puta guja, il rujeva ispod grma zeče, tad on njegda ljući guje ljute malne zeca plašljiviji kleca. Misli jadan da je gorski vuče, ili još gori brđanski hajduče, ter se boji gdje će poginuti, a ne stiže što mu srce muti. Skupo drži svoju rusu glavu, nit je zlatna, nit je pozlačena. Vidi mu se, mrijet mu se neće, a jest nešto što ga naprijed kreće. Vidi mu se, mrijet mu se neće, a jest nešto što ga naprijed kreće. Je li hajduk il uhoda turska što uhodi svilorovna krda il volova stada vitoroga? Niti je hajduk, niti uhoda turska, već novica Čengića Kavazu, bijesan Turčin, krvnik gore crne, koga znade i staro i mlado, i ne bi ga pronijele vile, a kamoli noge na junaku crnom gorom na bijelu danu. Obrame je diljku objesio, ljutja tagano po jasu reži i kraj njega do dva samokresa. Gujsko gnjezdo strukom prikrilio, lak opanak na noge pritego, ago rakčin na junačku glavu. Od saruka ni spomena ne ima, bez saruka je to Turčin iđe. Vidi mu se, ginut mu se neće, a jest nešto što ga naprijed kreće. Pomno junak cuce prevalio, još bjelice ratoborne k tome, ter se maša kršnijeg čeklića. Njih se maša, a Bogu se moli da mu dade i njih prevaliti, ni čuvenu nigdje ugledanu. Vidi mu se, mrijet mu se neće, a jest nešto što ga naprijed kreće. Drugi pijetli u polju Cetinskom, a novica u polje Cetinsko. Treći pijetli u mjestu Cetinju, a novica pade na Cetinje. Tudjer straži Božju pomoć zove. Božja pomoć, cetinski stražaru. Ljepše njemu straža prihvatila. Dobra kop ti ne zna, Delio. Otkuda si, od koje li strane? Koja li te sreća nanijela, ter si junak rano podranio? Mudar Turčin, za nevolju mu je. Mudar Turčin mudro odgovara. Kad me pitaš
Kazat ću ti pravo. Ja sam junak od Morače hladne, od Tušine sela Malenoga, ispod gore glasna Durmitora. Nosim 3 na srdašcu jade. Jedni su mi na srdašcu jadi što ni Čengić smaknu Moračane. Drugi su mi na srdašcu jadi što mi Čengić pogubio baba. A treći mi na srdašcu jadi što još više, da još krvnik diše. Već tako ti Boga velikoga, pusti mene tvome gospodaru, gospodaru i mome i tvome, ne bi li mi izliječio jade. Mudrije mu odvratila straža. Skin oružje, neznana Delio, pa nos glavu kuda tebi drago. Uprav Turčin dvoru na kapiju, a pošljednja iz vidika zvijezda. Bješe zvijezda Age Čengića. Četa. Podiže se četa mala na Cetinju gore crne. Malena je, ali hrabra. U njoj jedva 100 junaka. Ne junaka bira nijeh po obliču ni ljepoti, već po srcu junačkome. Koji noće udariti ne na 10 da uteče, nego na 2 da ih sjeće. Koji noće umrijeti zakrst časnik, jem se krsti, zakrst časni i slobodu zlatnu. Čudna četa. Ne kupljena ko se ina kupi četa. Tu se ne čukano drugda. Tko je junak naš Drijelo? Naš Drijelo junak tko je? Tu ne jeknu jeka kršna. Već ko tajni glas duhova kojem zbore višnji dusi, šapat tamni gorom crnom s jedne stijene k drugoj prhnu, ter gle čuda prozmrak sjeniš studen kamen prima život, drkće, gamzi, diže glavu. Iz tvrdoga stanca snažnu pest pomalja, nogu krepku i proz mrazne živce vruća rekbi krvce vrimu rijeka. Vidiš zatijem pušku dugu put nebesa gdje se koči, a što struka u pojasu vjerna krije, tvoje oči tog ne vide. Nu mrak gušći sveti ote noćno biće. Ode vojnik otkud glas doliče. Doba je gluho tamne noći, oblak krije zvijezde jasne, noć i struka gvožđe sjajno. Iđe četa noćna tamna, a pred njome vitez vrli. Drug da drugu o njem šapne, šapćuć bi ga Mirkom zvao. Iđe četa, ali kamo? Man ćeš pitat četu istu, man ćeš pitat brze munje i gromove gromke, mani kud se ore iznad gore. Kad ti vazda odgovore, ne mi, no gromovnikom valjade svida dvore. Iđe četa kuda, kamo? Samo on znade ki je gori. Valja da je grešnik težak, nakog hoće da obori takvu silu svrh nebesa, sud njegove pravde vječne. Stupa četa tiho i gluho posred tisijeg glusijeg tmina. Nitko šapće, nitko zbori, nitko pjeva, nit se smije. Od 100 glasa čuti nije. Već ko oblak grada teška, teške u krilu biće krije, pršeć muklo, prijeteć muklo, poraz kraju gdje se vije, tako i četat minom obavita, ko desnici podoba se višnjoj, stupa muče, nek se krivci uče da, jer grom se ne oziva s mjesta na krivine, tjem sigurni nijesu, jer što kašnje sve to jače tuče. Ne zvekeće gvožđe svjetlo, niti grme smrtne cijevi, ni na lagan stupaj nogu ozivlju se sjajne toke.
već ko znajuć koga nosi pod opankom hrabre djece, podaje se vrlet tvrda, a vrlet na nize brda. Vjerna uz druga drug koraca, nerazlučno, vjerno i tvrdo, ko blizanci zvijezde jasne kad sunčani zrak ugasne. Komljani mi zagarač, Bjelopavlić ljuti k tome davno veće straga ostaše, ter već gaze lomne rovce, a za rovci družba noćna u prozorje rane zore na Moraču slavnu pade. Od Morače hladne vode ime zemlji ko izvode. Hrabra četa dan danovat na Morači hladnoj sjela. Tko se snizi krosnoj travi, sankom krepit snagu tijela, tko ljut oganj puški ogleda i fišeke smrtne broji, i lostricu pouzdanu vjernu nožu gladilicom gladi. Tko izvabi iskru iskreme na tvrdjem nadom, te rušušanj laki za pretavje, pa navaliv granja začas malen dahom junačkijem plamen piri, a tko darak stada krotka četvrticu ovna na ljeskovu veso vrti ražnju, ili bijela krišku sira iz utrobe vjernoj torbi vadi. Ožednili, Morača je blizu, trebal kupe, ima dvije ruke. U toj dan već rudjet poče i susjednoj u planini javit krdo čuješ glas pastijera, kojemu se zvonko oziva prevodnika ovna zvono. Kad, ale to inoga pastijera, gdjeno krotak k svome stadu grede. Ne resi ga ni srebro ni zlato, nego krepost i mantija crna. Ne prate ga sjajni pratioci uz fenjere i duklijere sjajne, ni ponosnijeh zvona sa zvonika, već ga prati sa zapada sunce izvon smjeran ovna iz planine. Crkva mu je divno podnebesje, oltar časni, brdo i dolina. Tamjan miris što se k nebu diže iz cvijeta i iz bijela svijeta i iz krvi za krst prolivene. Kad se četi bliže prikučio, vrijedan sluga vrednjeg gospodara, Božju joj je pomoć nazivao. Pak okupiv hrabre vitezove, na studen je kamen pokročio. Studen kamen, ali je srce vruće. Dobar starac četi besjedio. Djeco moja, hrabri zatočnici, vas je ova zemlja porodila, kršovita, ali vam i zlatna. Djedi vaši rodiše se tudjer, oci vaši rodiše se tudjer, i vi isti rodiste se tudjer. Za vas ljepše u svijetu ne ima. Djedi vaši zan lijevah u krvcu, oci vaši zan lijevah u krvcu, zanj vi isti krvcu prolijevate, za vas draže u svijetu ne ima. Oro gnjezdo vrh Timora vije, jer slobode u ravnici nije. Vas koji ste vikli tome boraviti trijezne dane, tko vas haje plodel krši vinom? Ko vas haje plodel krši žitom? Tko vas haje plodel krši svilom? Dok povrelije hladne vode ima, dok po dragah bujna stada muču, dok po brdijeh sitna krda bleje, praha imaš, olovati dosti, desnica je jaka u junaka. Ispod vjeđa oko sokolovo, u prsijeh vruće srce kuca. Vjera je tvrda, njom okrenut nećeš. Pobratim te pazi, vjerna muža grli žena vjerna, dar ti djelom plemenita pjesma, gvožđal trebaš, turet ti ga nosi,
Eto svega što ti srce prosi. Al nadasve što krš ovu kiti krs je časni što se nad njom visi. On je što ve u nevolji jači. On milostiv što ve nebom štiti. A da vide svijeta puci ostali iz nizina, otkud vida ne ima, krstov slavni nepobijeđen igda, vrh lovčena što se k nebu diže, pak da znadu kako neman Turska grdnijem ždrijelom progutat ga radeć, od te krši zub, svoj zaman krši. Ne bi trome prekrstili ruke, dok vi za krst podnosite muke, nit bi zato barbarim ve zvali što vi mroste, dok su oni spali. Za krst časni spravni ste mrijeti, zanj se i sad mrijet podigoste. Srdžbe Božje hrabri osvetnici, al tko Bogu vjerno služit grede, čistijem srcem služiti mu valja. Čistom dušom vršit onom treba, koji vrši Bog što sudi s neba. Il vas tko god uvrijedio brata, il nejaki dragi protivniku, život dignuo griješio dušu, ili putnu zatvorio vrata, ili do vjeru a krenuo njome, ili gladnu uskratio hranu, ili ranjenu ne zavio ranu. Sve je grijeh, sve su djela prika, bez kajanja nema oprosnika. Kajte se dok imade dana, dok je doba, djeco, kajte se. Kajte se dok nije pozvana duša k onom koji nebom trese. Kajte se jer zemaljskog stana tijek izmiče bjeguć. Kajte se. Kajte se jer bo zora rana naće mnogog kud zavazda grese. Kajte se. Ali u grlu dobru starcu riječca zape, a na sjedoj bradi bistra o sunčanu kaplja zraku ko biserak sitan sinu. Valjda i njega mlada ljeta uspomenom gorkom kore, tere liječeć stadu rane sam se svoje sjeti boli. Dobar pastijer, jer što kaže inom, i sam svojem potvrđuje činom. Stoji mnoštvo razboljeno blagom riječi starca blaga. Jagajnci su regbi tihi što bijah u gorski lavi, taka čuda Božja riječ pravi. Al međuto, tko se ukaza pred očima čete krotke, ter 100 ruku za 100 noža u jedan se časak maša. Čudno biće, 100 srdaca od nebesa svratit vrijedno, isto volja što uspije sve razorit ono jedno. Novica je krvnik kleti, novica je pun slobode gdje k pobožnu stupa krugu, ter pristupiv k starcu bliže, krepki ovako glas svoj diže. Bogom, braćo, hrabri Crnogorci, ne mašajte za oružje svijetlo. Novica sam, al ne koji prije, jer ne na vas, nego s vami gredem turskom krvi sadomastit ruke. Uturaka dosle što imadoh, nemio mi sve ugrabi Turčin. Ne osta mi nek desnica hrabra i ta odsle crnogorska budi. A jer krstu ne podoba junak, nego kršten žudim, krstite me, jer nas radit hitro nuka vrijeme. 100 desnica na te riječi oružja se manu ljuta, a 100 očiju ko proz rosu mješte sunca dugu vidje. Mignu okom starac dobri, morače mu kapu daše. Vjeruj, sinko, u višnjega oca i njegova odvijeka sina i trećega milostiva duha. Vjeruj, spasit će te vjera. Reče i ljuta poli nevjernika pred svjedocim planinam visocim i njih sini četom u planini. Tader starac oči podigao, blage oči i bijele ruke, ter je četu oprostio grijeha. Pak je Bogom darivati stade. Svakom momku po česticu daje tajne piće,
hljeba nebeskoga. Svakom momku po kapljicu daje tajna pića, vina nebeskoga. Žarko sunce divno čudo gleda, gdje slab starac slabe krijepi ljude, da im snaga Bogu slična bude. Kada li ih okrijepio starče, sva se družba izljubila redom. Stoji četa, višnjeg Boga puna, neko krvav nož kjem rana zadaje se smrtna i teška, već ko pero sveto i zlatno kojem nebo za unučad poznu djela otaca bilježi viteška. Žarko sunce za planinu sjede, starac ode, četa dalje grede. Harač. Gatska polje, lijepo ti si kad u tebi glada ne ima, ljuta glada i nevolje ljute. Al te jadno danas pritisnuli krvni momci i oružje svijetlo, bojni konji, bijeli čadorovi, teška gvožđa i falake grozne. Što će momci? Što oružje svijetlo? Što li konji? Što li čadorovi, teška gvožđa i falake grozne? Smajla ga krvav harač kupi po Gatskome i okolo njega. Posred polja popeo čadorje, pak rasturi haračlije ljute. Haračlije izjeli ih vuci, ter od glave požu ceki nište, a od ognja podebela ovna i za noćcu obredom djevojku. Od istoka haračlije jašu, vode golu na repovije hraju. Od zapada haračlije jašu, vode golu na repovije hraju. Jašu zmaji s sjevera i s juga, golu raju na repovijeh vode. Jadna raja ruku naopako slijedi konjske na konopcu trage. Mili Bože, što je raja kriva? Ili je kriva gad što Turke mori? Ili je kriva što ih hrđa bije? Što je kriva? Kriva je što je živa, a ne ima što Turčinu treba, žuta zlata i bijela hljeba. U to aga konja dobra pred čadorjem amo tamo igra, ter džilitom oko bistro i desnicu vježba hrabro. Sad nadlijeće ine Turke skokom brza konja, sad nadmeće harbom. Dobar junak da je čovjek taki. Pak gdje vidje kakav plijen haračlije ljute vuku, zaletje se strelovito na kulašu dobru konju, ter u letu kušnje radi spodbi rukom, džilit ljuti i k prvoj ga vlaškoj glavi puti. Al i dobra u junaka dremne kad ruka hrabra. Tako i tada prikaz goda htjede, spotače se kulaš brzi, zviznu zrakom džilit viti, ter lakokril nejednacijem letom mješte janjca mrka kosnu vuka i saferu što vodijaše vlaha luč iz glave jedan izbi. Prsnu oko na zelenu travu, a Turčina mrka krvca poli. Pisnu turekano guja ljuta, planu agakano plamen živi, sramota je takome junaku kupit harač, ne skupit harača, džilitnut se ne pogodit cilja, kamol slijepit mješteraje Turke, kamol da mu zlorad krst se smije. Planu agakano plamen živi, avaj Bože što će odsad biti kad već dosad vlasi bjehu krivi. Mujo! Haso! Omere, jašare! Deder, kučke! Konje dobre zaigrajte poljem ravnijem, da vidimo kako krsti trče! Ruknu aga kobik ljuti.
Brze sluge brže poslušaše, zaigraše dobre konje poljem. Stoji klika sluga na konjije, stoji trka konja pod slugami, stoji piska raje za konjima. Prvi časak prestignućem niješ, konje vile, raja lastavica. Drugi časak razabrati ne moš, ili su konji ili raja brža. Treći časak konji odmicati, jadna raja zaostajat stade. A četvrti, da pogledaš časak, jadna raja k zemlji popadala, ter je vuku konji krilonozi i po prahu i po kalu, Ektorove ispod grada Troje, kad već Troju ostaviše bozi. Aga stoji, ini Turci stoje, ter prizorom žalosnijem gnjevno svoje pasu oko i svu groznu krvi žeđu vlaškom mukom gase. Pa kako im srce razigra se, grohotom se zasmijaše nalijem pogled, kada raja, kada psetak crnoj zemlji paše. Smijehom istijem klet jad se ori, kad se grešnik s vječnijem mukam bori. Ne malakšu Turci ljuti, malaksali konji dobri, groznom branom puti žive zavlačeći ravno polje, malaksali ter su postajali. Tada raga, More sluge, srce raja, srce harač sluge. Već vi hajte uskrisite raju, ne bi li mi izbavili harač? Loše sluge gore gospodara spopadoše trostruke kandžije, pa kod brzijeh odskočiše konja, na sumrtvu juriš čini traju, ne bi li se povratila raja. Nemiloga trak od biča u povodu vješte ruke po bešćutnu zviždi zraku i trostrucijem zubom gluhu mučeničku put progriza ter krvava stvara vrela. Il spotakne desnica se vikla, po tijelu crnomodrijeh slike zmija grozam piše, dok pod njime jadna žrtva izdiše. Ajde, Rajo, na noge se, krsti seta! Ajde, Rajo, na noge se, krsti seta! Susta turskijeh polje razlijega se. Tko je jači, iznemogle pod udarci skuplja duhe i na lom ne upire se noge, a tko slabiji, ko kroz vječni san i klete sliša riječi i nemili ostan čuteć poluizbjeglu vraća dušu, ter se miče i četveronoške po zelenu gmiže polju. Plačan dokaz da ne samo stražnja trublja mrtve na sud budit more, kad trostruci isto biči tvore. Gdje do milje krvi oblita, do čadorja raja tužna, bijesan aga, neman ružna, Harač, Rajo! Harač! riče. Harač! Harač ili još gore, biče! Stvorac višnji pticam nebo dade, tiha duplja i žuđena gnijezda. Ribam vode i pučine morske, stan od stakla nek se po njem šire. A zvjerinju livade i gore, hladne špilje i zelene luge. Jadnoj raji ne dade ni kore suha hljeba da je suzam kvasi. Al što velju, dade nebo dobro, no je nesit sve već Turčin pobro. Harač! Harač! Otkud raji harač? Otkud zlato koji krova ne ima, mirna krova da ukloni glavu? Otkud zlato koji njive ne ima, nego Tursku svojem znojem topi? Otkud zlato koji stoke ne ima, no za tuđom po brdjeh se bije? Otkud zlato koji ruha ne ima? Otkud zlato koji kruha ne ima? Glad golota, gospodaru. Ah, pričekaj 5-6 dana dok ti žuđen harač isprosimo. Harač!
Harač, rajo, treba! Hljeba. Hljeba, gospodaru. Ne vidje smo davno hljeba. Čekaj, krstu, dokle s neba noć večeras pane tiha, pečenja ću mješte hljeba. Dotle, momci, jer su krsti bosi, potkujte ih, pasim nanu greba. Aga doda, ter pod čador hoda. Vične sluge raju kvače, a najveće safer jednoki iznad inijeh gotov skače, ter na radost svijeh još veću plamti osvetit ugašenu svijeću. Tu falaka škripa stoji, tu safera rika divlja, Harač, harač, rajo, treba! tu kukavne jau kraje, Hljeba, hljeba, gospodaru. Ne vidje smo davno hljeba. Čekaj, krstu, dokle s neba noć večeras pane tiha. Pečenja ću mješte hljeba. klete riječi kletnik vraća. Ali tko će vjerno opisat prepačene teške vaje? Tko li srcem mirnijem slušat gorku žalost kolika je? Danak minu, za njim sumrak stade, a za njime tiha noćca pade. Nebesa se osuše zvijezdam, već što zapad mrki pramenovi, a krn mjesec opo neba trepti, tužna svijeća pozorišta tužna. Usred polja mirna, pusta, starodavna raste lipa. Pokraj nje su čadorovi, a med njimi ponajljepši, ponajveći agin čador ine nadkrilio, kano labud ptica bijela, bijele ptice golubove. Bijeli se čador je bijelo na tihotnoj mjesečini, ko golemi grobovi pod snijegom, oko kojih doba u gluho zli se dusi vrzu i strašnijem slikam plaše prolaznika noćna, il mu uho pričinjenom rikom lava i lavežom pasa i lelekom stradajući je gluše. Grobovi su mniš otaca slovinskijeh, nadaleče kijeh slovjaše ime slavno, oko kojih turad divja, upo dana kano doba u gluho pogana se vrze i mozak hitri obrće čijem, kako da rasplaši djecu plačnu nad otražjem sreće bolje. Da ne cvile svoje jade prike. Klapiti se sad da lavom rika, klapiti se sad da psetom laje, a sad čuješ lelek mučenika, jauk, pisku, teške uzdisaje. Čuješ zveku gvožđa okovnoga i u zanju pomaganju gorku. Slušaj pobre, je li jauk tlapnja? Slušaj zveku, je li zveka tlapnja? Slušaj. Slušaj, ah, to tlapnja nije, jer te vidim gdje te boli jako. Što? Ti plačeš? Ah, to tlapnja nije. Ti bo s tlapnjem nim da ne bi plako. Pred čadorjem oganj gori, oko njega promeću se Turci. Tko nalaže novu vatri meku, tko napuhnu v mješinu od usta potpuhuje, tijem da ljepše plamti, tko podvitijeh nogu čuči pokraj njega i golemu na prokolu tovna vrti ovna. Cvrči pust Jovan pri žeravci, a živ plamen oko njega liže, ter rasvjetlja rosu znojnu ispod čalme što se Turkom roni. Kad se ture navrtilo ovna, skinuše ga s osovine teške, navališe na siniju pusta i veljem sasjekoše nožem. Za gotovu sofru posjedaše gladni Turci kano gladni vuci, terplije nokti razglabati staše. Najprvi se Smajla ga maša, za njim Bauk, za njim Turci ini lijepjem redom vuka u planini. Namaknuše Simita bijela i svakome po rakije plosku, ter se krijepe Simitom i mesom, a žeženijem zalijevaju bijesom. Kad li Aga odolio gladu i bijes družijem udvojio bijesom, planu opet kano plamen živi. Sramota je takome junaku
skupit harač, ne skupit harača, džilitnut se ne pogodit cilja, kamol slijepit mješteraje Turke, kamol da mu zlorad krst se smije. Planuaga kano plamen živi, a pak slugam. Eto mesa dosti. Bacite raji oglodane kosti. Bacite kosti, spremajte pečenje dokle viknem da gotovo bude. Riknu aga, šetnu pod čadora. Poše sluge večerati pripremat veselje, suhe slame i konopca tvrda, čijem će kadit neposlušnu raju, nogam uvis, glavom strmoglavce obješenu o lipovu granu. Čijem će kadit, čijem li zlato vadit, gole iz raje, uke kruha ne ima. A što raja? Što će raja tužna? Zemlja je tvrda, nebo je visoko. Plačnijem srcem grozne sprave gleda, plačnijem srcem, ali je suho oko. Kada li se pripravile sluge, ne mora im srce dočekati, a najveće ćorsafere gamzi da zavikne Aga Čengiću, hazur momci s krstom lipovijem, penjite ga na lipovu granu. Dotle Aga pod čadorom sjedi, išnjim šaren bauk vojevoda, i Mustapa pouzdan mučato, i ostalo glavnijeh Turaka. Po čadoru okolo razastrti lijepi sazi i dušeci vrhnjih meci raskošno se šire i krepko pozivaju na razblude tijelo, na razblude i na sanak tihi. U zakutku na malenu ognju praska skoro usjećeno granje, ili se cmari i pjesancu dragu plačuć pjeva, pjevajući plače. A na srijedi o drvenu stabru, oko kog se uokolo bio čador ohol stere, visi oružje svijetlo i ljuto, smrtne cijevi i željezo kruto. Demeskije tu se sablje krive, 100 put vlaškom napojene krvi. Tu jatagan uosmero visi, male nože prebrojit je teško, diljku pušku pozlačenu lijepo vele puta tu zamjerit moreš. Samokresom ni broja se ne zna. Al što ono u stopu se sloni, divno čudo dosle neviđeno, krotko jagnje pokraj mrka vuka, tanka vigla pored zmaja ljuta. Gusle vidiš, al se ne boj pobre ne bi li ih razlupao topuz, prometnuo žice verigami nevin lučac tetivom i lukom, a konjica konjem od mejdana. Ne boje se Slovinkinje vile uz šestoper da će poginuti, pa će znadi da gdje njega nije, tu ni pjesan slovinska ne zrije. A na dvoru nebo divno crnjem tminam lice zakri i da je vidjet prozoblake, Vlašići bi zvijezde sitne nad čadorom treperili bijelijem, a mjesec bi vitorok te gledo sa zapada ispred zvijezda sjajnijeh, ko prevodnik ispred stada ovan. Noć je vani slijepa, gluha, nigdje glasa, već što sipi rosa sitna, ko da nebo plače. Mrak se gusti, pomrčina gusta, zapodjede ravnicom i gorom, da ne vidiš pred očima prsta, a kamoli stazu pred sobome. Teško onom koga sade stiže u putu noćca crna, a noćišta jadane i made. Pognaše se nebom vjetri, a odande plahe munje nebeskijem ognjem sjecajući, sad ti smrtne blješte oči, sad još gušću nek bje prije navlačeti navi tminu. Pak za njimi čuj sad grmljavinu, gdjeno najprije izdaleka tutnji, pak sve bliže, krupnje, strašnje, urnebe se gromki gora mori. Stoji tu tanj neba i ravnine, stoji jeka drage i planine. Sva je zgoda bit će grada teška. Teško onom koga sade stiže u putu noćca crna, a noćišta jadane i mlade. Teško onom koga sade stiže u putu noćca crna,
a noćišta jada ne imade. Al da vjetru dadeš pleći, pak kad sjekne oganj iz oblaka, da zjenicu upreš bistru, ter da gledneš niz vjetar ravninom, vidio bi gdje skup ljudi stupa, noć ih luči, al su zato skupa. Sad im plamen ukazuje stazu, sad je otme noć samrkla, ali oni stupaj lakim mračnijem poljem naprijed steru i daljinu izmed sebe i čadorja hitro beru. Noć je crna, radi bi noćištu, ter se jadni tminom provučištu. Opet sjeknu plamen višnji, družba noćna sve se bliže kući, te razabrat moreš veće tko je vodi i tko s njime hodi. Valja da je jedno družbi glava, a provodič vjeran drugo, te revičan polju i gori putnu mrakom družbu prati. Zirni pobre kako lako iđe, ko da zrakom mutnijem pliva, mniš da naprijed svega nešto vuče, dokle njegov družba ina s 200 nogu stupa i gazi. Valja da se boji crne noći, pak bi rad već na noćište doći. Ali svjetlica što sad prva kresnu, družbu tajnu za čadorjem vidje, gdje se ured poredila redom sa 3 strane da je više bude. Ter tu stoji četa noćna, kano trijesak iznenada, il goruća kano lava s ognjenijeg što se gora na dolinu Prleć saspe, baš bez brige kada smrtni zaspe. Stoji četa, osluškuje glase za razaznat gdje gospodar spava, ali ina glasa čuti nije, već što Safer s družinom se vrijednom muka mraji već unaprijed smije. Pod čadorom Aga sjedi ter izmijenja tutum kafom, mrkvu kafu duhom paklenijem. Ispod čalme čelo vedro namrštio mrskam tamnijem, a junačko pod njim oko ko pramenom od oblaka namrčio, tere mukom muči. Misli Aga svakojake misli. Od balčaka i od djevojaka, i od lova i od sokolova, i od zlata i od ljuta rata, od kolaca i crnogoraca, od džilita i od kopjavita. A pak planukano plamen živi. Sramota je takome junaku kupit harač, ne skupit harača, džilitnut se ne pogodit cilja, kamol slijepit mješteraje Turke, kamol da mu zlorad krst se smije. Planu Aga kano oganj živi, al gdje glasne o stožeru gusle med oružjem junak spazi stuknu malo bijes krvni, a usladi krv se gorka, ko nebeskijem skladom struna, i što krvi žeđ bje prije, tad postade pjesme žeđa. Tolika se slast iz pjesni lije. Pak Bauku govorio Aga. Oj, Bauče, vrijedna vojevodo. Tebe hvale da si junak dobar. Ali da udre miši iz planina, kaž Bauče, koliko bi miša ti jedinac junak posjekao? Daj 1/6, dobri gospodaru. Hrđo, kučko vojvodo Bauče, mislio sam da si junak bolji. Da udari 20 brđana, vjera turska, tako mi pomogla, jedin bih im podsjecao glave. Ali sam se mahne zabrinuo, lulu pijući, prevrčuć misli, gdje nam noćca ne dopušta mrka da se s krstom Kadeć zabavimo. Vjera moja, ti si pjevač dobar, a ja željan gusal i pjevača. Ne zapjevaj, da me želja mine. Usta Bauk, gusle skide, a pak smjeran podvitijeh nogu na prijašnje sjede mjesto, ter nasloniv pred sobome namek dušek žice glasne, gudnu lučcem zveketnijem amo tamo po konjskome repu. Pak gdje klinac nekoliko puta krenut škrinu, ugromovit uz udesne strune veće glas, ovako lukav pjevač zače. Mili Bože čuda velikoga, kakav bješe Rizvan Aga silni, i na sablji, i na koplju vitu, i na puški, i na nožu ljutu,
i na šaci i na dobru konju. Siđe Aga u polje Kosovo, pak zakupi careva harača, sve od glave požuce kinište, a od ognja podebela ovna i za noćcu naobre djevojku. Kupi Aga careva harača, tvrda raja daje i ne daje. Gdje od glave požuce kinište, otu često ni bakrena ne ima. Gdje od ognja podebela ovna, daju mu ga, rebra mu se vide. A gdje za noć mlađanu djevojku, otuda mu kužne babe ne ima. A psi Aga tvrdoglavu raju, ter je poljem na razance redi, pak je konjem preskakivat stade. Prvijek 10 preskočio Aga, druzijek 10 preskočio Aga, a kad nasta treće 10, bijesan Đogo bijesno podigrava, pa gdje skoknu, pusti kolan puče, silan Aga na travi se nađe. Malo tome vrijeme postajalo, ode šapat od usta do usta po ubavu polju Kosovome. Što je dalje, sve to jače raste. Dalje snijeg, dalje sprdnja raj, dok proniknu pjesma iz gusala, ter sad pjeva po Kosovu slijepac, hrđa bješe Rizvan Aga silni. Hrđa bješe Rizvan Aga silni. Još dok kobna pjesma iz usta Bauku se grmeć razlijegaše, tko je u Agu, a ne u pjevača pogled upro, taj mogaše po licu mu poznat jade, boli, srdžbe, gnjeve, bijese i 100 inijeg srda, ponositu što no u srcu načuh svaki bruke i ruga, krvavijem nokti gnjezdo riju. Krvav plamen najprije mu buknu gnjevnu u srcu suproć raji crnoj, suproć vlahom psetom, krstu lipovome, što no vrijeda nije ustučina da ga sunce grije. Gvožđa, otrov, konop, nože, palu, oganj, kolac grozni, ulje vrelo i 100 muka učas jedan junak smišlja za izgladit gorkoj bruci trage i sačuvat uspomenu čistu, čisto ime uz glas strune blage. Na obrve crn mu oblak sjeda, plamte oči poput ognja živa. Crljem plamen uz obraz mu liže, strašnjem bijesom nozdrve se šire, a na usti ispod pjene bijele grozan paklen izraz stade, ko da veli raja nek propade, samo pjesni čuvat se valjade. Ali gdje Bauk zadnju riječcu izusti, jednijem mahom ko da munja proz mozak mu sjeknu plaha, raja sama bruci svjedok nije. Raja sama ne ima oči i usta. Tuci raju, tuci turkek jednu, samo čuvaj uspomenu vrijednu. Ali u to miso strašnu u dubine srcu Aga topi, crte licu kroti, tješi, blaži, a po licu svetojače maša srđbe plamen, hoće da se miran svijet ukaže, a vas drkće i trepti. Pak najposlije, gdje golema ije da pred svjedoci sakrit ne uzmognu, usta i viknu bukteć. Hazur, momci! Hazur s krstom! Hazur s ljutem noži! S palom, s ognjem, s kolcem, s uljem vrelijem! Raskivajte sve paklene vlasti! Ja sam junak! To će pjesma rijeti! K tom će cilju svi ko žrtve pasti! Aga dobro ne doreče, a na dvoru puška grmnu i Saferu koji prvi naglas Agin gotov skoči, u noć drugo prosu oko, ter što danas činit ljut i džilit poče, smrtno zrno doče. Spasi! Spasi! Svudar vika jeknu. U to jedan čete dio u čadorje naboj sasu. Spasi! Spasi! Turci viču. Konja! Konja! Grmi Aga.
dio drugi tada grunu. Glasi odasvud! Puške! Nože! Konja! Konja, Haso! Konja! Diljka isprazni dio treći i već Hasan vižla brži izvede bu dobra konja. Posjest aga gdje ga htjede, iz oblaka munja kresnu i vruć burak sa zemljom ga svede. Noć je mračna, ne znaš tko ga svali, al tu blizu Mirko puške pali. Proznoć crnu, prhnu bez tijela, hrabra duša, gola, nevesela. Pade aga, al se Turci bore, već stotmina čuditi se ne da kolika se tu junaštva tvore. Od mraka se ne razbire ništa, pa kad cijevne oganj sa nebesa ili iz puške pouzdanu drugu, često put se krst i Turčin nađu na dohvatu noža ljuta, gdje mnijahu puškomet je puta. Ter se grle rukam gvozdenijem, ter se ljube kljunom gvozdenijem, krst i prorok dok jednoga teče, tolika im mržnja srca peče. U odjeći noći crne, prika u krvcu, smrt po polju grezne. Plahom munjom oči joj se svijetle, a proz kosti hladan vjetar duje. Glasom groma grozna podvikuje, sada kuku, sada medet, medet, sad pomozio Isuse blagi, i uzdiše, pišti, ciči, hripi, a pak grabi sad krste sa Turke, ter im svojim ruhom oči veže. Tu pogibe uzdan Agin Ćato, Mujo, Haso, Omer, Jašar ljuti i 30 inijeh Turaka. A Bauka spasi noćca mrkla i ostalo što se još izmaknu. Al tko ono pokraj Age leži, ter na mrtva mrtav gnjevno reži? Novica je, ljud ga Hasan smaknu, baš gdje junak k mrtvu skoči lavu izmed Turak da mu skine glavu. Grad iz cijevi smrtni presta, a navali grad s nebesa. Četa noćna pod čadorje uđe, noć je strašna, krvi oblita, tamna, crna. Blago četi sade, gdje već trudna na noćište pade. Kob. Lovčen gora pod nebo se diže, na domak mu jedno polje širi. U polju je stanak pustinjakov, a u stanku jedna izba mala. U toj izbi čudno čudo kažu, bijesno ture gdje se krstu klanja. Stoji ture odjeveno lijepo i pod čalmom i pod britkom sabljom, i pod puškom i pod ljutjem nožem. Strah te hvata, posjećete bijesno. Al se ne boj, pobratime dragi, krotko ture posjećite neće. Smjerno ture uplašit galasno, udri samo o zemljicu nogom, ter ti smjerno obje skršta ruke. Ruke skršta, prigiba glavu, a pak desnu pred obraze diže i najposlije vrhu čela visi. Pak pristupi, ter mi gataj pobre. Čija je ovo ponosita čalma? To je čalma Age Čengića,
al se tužno oko glave vije. Čija je ovo, pobratime, glava? To je glava Age Čengića, ali iz nje tamne oči vire. Čija je ovo okovana sablja? To je sablja Age Čengića, al žalosno uz bedricu visi. Čije je ovo zlačeno oružje? To je oružje Age Čengića, ali mirno o pojasu hrđa. Čije je ovo zlatno odijelo? To je odijelo Age Čengića, al od sunca ne odsjeva jadno.